uthetha mhlalo uphinde wabizwa eFilipi kwindawo kuthiwa ngaseNolfefe, apho khona kufumaniseke kukho umfana othe wabethwa ngabahlali ebetyholwa okokuba ngumkhuthuzi. Abahlali bamleqa, bambamba, bamtshisa. Masiqale silumkise abo bantliziyo zibuthathaka. Eli nqaku limasikizi. Uthetha mhlalo uvuswe ekuzeni kusa kwangentsini yangoLwesine, kusithiwa nangu umntu ebhaptizwe ngomlilo. Xa sifika kwindawo yexhwayelo, abakwantsasana sebefikile. Abantu bathe chase bazokuzibonela ngokwabo. Ezivakalayo zezokuba lo mfana kuthiwa beyokhuthuza kumzi othile ko-25 eFilipi ngaseNolfefe. Waleqwa, wafunyana, wancinywa, kwagqitywa kalokuba makabulawe. Baye bamtshisa waluthuthu. Abahlali bathi badikwe yiyokosa zizigulamkhuba ezibathathela izinto zabo zexabiso kwaye bathathela umthetho ezandleni zabo kuba abasawathemba amapolisa ngoba ezi zikrelemnqa zibanjwa namhlanje, kwiveki ezayo ziphume. Amapolisa athi aphanda ityala lokubulala nelokutshisa. Andikwazange ezidwesha zakuthi ukunivezela umzimba kuba ubusawonakele kwaye nelikhasi aluyivumile ukuba ndifake imifanekiso ekumila kanjalo. Loo nto ingabangela okokuba ndigxothwe, nina niphoswe ngamanqaku. Ndiphathele inqaku salisophalisa eFilipi ngaseKapa.